Psalm number 108. Bomnak hrang thlacam. Maw Pathian, ka thinlung zate in ka lo rinsan, hla in ka lo thangṭhat ding. Maw ka thlarau, thangthlang aw, ka ṭingcang le ka phurriva pawl tho thlang uh, ni ka ṭhangphawk ding. Maw Bawipa, miphun tampi lakah ka lo lawm ding, minung tampi lakah ka lo cawimawi ding. A hmunmi na duhdawtnak vancung a thleng, rintlak na sinak in van a daih. Maw Pathian, na maksaknak cu van ah khin langter aw. Na sunlawihnak huham cu leitlung pumpuluk ah langter aw. Na cahnak in in run aw, na duhdawtmi na minung pawl an luatnak dingah ka thlacamnak in let hram aw. A hmun thianghlim sung ihsin Pathian in lungawi zetin Shekhem cu ka ṭhenthlek ding, Sukkoh phairawn cu ka miphun hnenah ka zem ding. Gilead cu ka ta a si, Manasseh khal ka ta a si, Ephraim cu ka lukhum a si, Judah cu ka bawi kianghrol a si. Asinain Moab cu ka kutkholhnak kheng ah ka hmang ding ih Edom ram cu ka kedam hlomnak ah ka hmang ding. Ka ta a si ti theihnak ah Filistin ka neh ruangah ka au ding, a ti. Maw Pathian, ralruang kulhmi khuapi ah zoso i fehpi ding, Edom ah zoso i hruai ding? Maw Pathian, in duntun ngaingai zo maw si? Ka ralkap pawl hnenah na tel lo ding maw si? Kan ral pawl in do bawm hram aw, ziangahtile milai ih bawmnak cu man nei lo a si. Ka hnen ih Pathian a ṭang ahcun kan neh ding, kan ral pawl a neh ding a si. Psalm number 108.